Ramirent esitleb premiumliiga kuu ilusaim värav. Peetson. Teise poole aega korralikult ennast rehabiliteerinud ja nüüd purjetab ise, läheb löögile ka parem olaga ja milline värav! 76. minutil paneb Rasmus Peetson sellise kauglöögi, et anna olla! Suurepärane pomm praegu Eesti koondise kaitsemängijalt ja paneb sinna palli Magnus Karofeldi selja taha. Just rääksin, kuidas Peetson on ennast võrreldes sama poole aega rehabiliteerinud. Lepik ühe puutega ja pomba lüüakse täiesti nokauti selle üritusega. Jääb mees seal pikali, aga tõstetakse laiksid. Peetsoni pealt püsti levaad ja nüüd ise teisel pool tulemas. Jakovlev konksutab, läheb löögile ka ja latist, milline löök väravas! 83. minutil teeb Jakovlev sellise asja ja nüüd on levaad ja oma teed minemas. Nüüd on Kuressaare seis väga raske. Aga milline kiirus, milline konks ja milline löök sinna taas? Põrja peale kohal. Kaubri üritab keerata ära seal keskväljal, aga tuleb kauglöök! Ja oi, mis värav! Milline värav siin veel! Poolelt platsilt väänatakse praegu vapusele ära ja välja võtta. Ja kas see mees oli Konstantin Vassiljev? Mängi tolgur maha praegu. Amm hästi võtab soomret palli ära, teeb kaitsetööd. Ja Kuressaare nüüd selle olukorra raiskas Järvelaid ja värava tühi. Järvelaid paneb oma poole pealt ja Henri Järvelaid. Konstantin Vassiljev ei löönud tänase mängude päeva kõige kaugemat väravat, vaid Henri Järvelaid paneb selle oma varumeeste piidi eest. Senderduse jalga sellel mehel on ja lihtsalt pall peele ja siis näpp püsti. Ja Aleks Matjas Tamm kukub selle peale suurest kergendusest lihtsalt pikali maha selle pärast. Nii, Jakovlev nüüd eksib pahasti sõõduga sinilaid keskel. Saab ennast löögile mängida, sinilaid lööb ja sinilaid lööb siit 1-1 32. minutil. Sander sinilaid üle väga pikka aja pääseb Kalev rünnakule ja paneb posti kõrvale ning sellise hooaja parima kaitsega levaad ja peab palli võrgust võtma. Läbi sektorit, tundub, et kaustusväärse üles on ka pikkutada müüri taga. Hea kohapäeva paristus löök, läheb see ka ja läheb nii, et läheb sisse. Daniil Rudenko 28. minuutil, nii varjujõtka laagi juhtima. Värava kontrolli ka loomulikult. Ja näitab. Oma korra Jiril võimalik oma spurt nüüd teha. Ja paneb peale. Tulema jälle mõõdulinniga sealt keskjoonelt oma väljaku poolele. Kaks mees, kaks suve, mõlemalt poolelt on nüüd. Keskele, aga seal ei ole ühtegi oma. Nüüd alab raale! Oi jumal! Mida minu silmad siin nägid ale konkureinal praegu? Kutsuge kiirabi või mida iganes, sest et Kevin Arven see mees. See mees ju su ise ka silmad pundis, mis siin toimus. Püha issand jumal! Jeesus Kristus tuleb selle peale maa peale tagasi, sest et see värav oli Kevin Aaloelt ideaalne! Ja lüüakse Floral praegu silmad lukku!